Literal nga, what are you willing to do rong eksena mga ka-K5? Bangod sa ginhimo sang kagaki nga tumagagsahon sa pananawan it mga tawo. Ginpatatoy sang kagaki rong tanan niya kasay-anan agud sigon nga mapatawad it anang asawa sa bahin it nasyon nga Spain. Ginkilaga rong gagaki kay Jose Torres kung sa siina ginpakamagaot ag ginhibaygan it mga tawo matapos nga nagagapta sa internet rong itsura kara. Makit androng mga listahan it ginhimo nga mga saga ni Torres sa anak kara nga asawa. Kagakip sa listahan it nasambit nga tato rong mensahe sa anang asawa hay bilog nga pangalan sa agrong makahuya sa tanan rong pagpangluko kung sa siina ginsakop gid rong bilog nga dughan paadto sa pusod. Raya sigon ay sinyales gamang it pagpakita ni Torres kung gaano kasinsiro sa pagpangayo it patawad. Balita magalin sa probinsya Itaklan. Ako si K5 Sando Salazar para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa bilog nga probinsya Itaklan, K5 News FM.